Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева да «Аньяслӧн клуб». Тайӧ Елена Хозяинова, Надежда Бушенева да Наталья Муравьёва. Со татшӧм аслыспӧлӧс эфир талун Аньяслӧн лун водзын. Ми кутам сёрнитны сы йылысь, мый овлӧ миян быдлунъя олӧмын. И телевизор видзӧдысьясӧс ме тшӧтш кора пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны юалӧмъяс, мӧвпъяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь. И гижны миянлы WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш экран вылын. Нывъяс, чолӧмала тіянӧс матыстчысь гажӧн. Аттьӧ. Аттьӧ. Но медъёна, буракӧ, дзоридзьяс козьналӧны, и миян со уджъёртъяс, миян мужичӧйяс тшӧтш миян козьналісны нин дзоридзьяс, зэв мича розаяс. Но а кутшӧм эськӧ вӧлі, гашкӧ, сэтшӧм медся тешкодь козин, кодӧс тіян козьналісны? Гашкӧ, месянь заводитам, да? Ме висьтала. Уна во сайын, кор ме эг на вӧл верӧс сайын, менам верӧс сай козьналіс меным зэв сэтшӧм интереснӧй подарок. Но, гашкӧ, кодлыкӧ сійӧ колана подарок, но вот ме локті гортӧ и видзӧда, крӧвать вылын куйлӧмкӧ зэв ыджыд тор, мыйкӧ гартӧмаӧсь, зэв югыд бумага, бантъяса. Но ме думайта, но тайӧ зэв бур кутшӧмкӧ дона козин, наверно, рази да рази, рази, и вӧлӧмакӧ сэні подушка. Сэсся кутшӧм кывъяс висьталіс? А ме ещӧ ог помнит, мый сійӧ шуис, но вот сэтшӧм вӧлі менам необычнӧй подарок. А тэ мый сэсся шуин? Но мый сэсся, аттьӧ, дерт. Пыр аттьӧалам. Да, менам татшӧм подарок, козиныс эз вӧв, но миян ӧтчыд вот март 8-ӧд лунӧ ме студенталі гӧн на. Казьтыштны верма, менам комнатаын ӧтчыд олысь аньлы мамыс гижӧма открытка, мӧдӧдіс открытка, зэв мича открытка, сэні гижӧма: «Ветлы пошта вылӧ да босьт, ме тэныд мӧдӧді козин». Ми локтім пошта вылад кыкӧн, сэсся босьтімӧ ыджыд ящик. Воимӧ, думайтам, мый нӧ татшӧм ыджыд ящикас. А сэки сэтшӧм кадыс вӧлі сьӧкыд, и восьтім кыдзкӧ сійӧ ящиктӧ, видзӧдам, а сэні кык ыджыд яй кусӧк. Буженина, бекон да ветчина, буретш сэки на медводдзаысь ме ветчинасӧ. Ме тӧді, мый эм яй да, мыйкӧ сало да, а татӧн вот татшӧм торъяс, и сійӧн чӧсмасим, зэв сэтшӧм луныс вӧлі бур. 8 марталін. Да. Пӧт лунлӧ. Да, тадзи лунсӧ вот сэтшӧм паныдалім. Тшыг студентъяслы. Да, тайӧ вӧлі зэв ыджыд козин вӧлі, да. Да, да, да. А ме ог тӧд, тіянлы яйястӧ кодкӧ нӧшта козьнавліс эз, но ме видзӧдлі, 8 март кежлӧ, но сэтшӧм эмӧсь тай топъяс, мый медся колана подарокъяс, медся ковтӧм козинъяс. И вот ме аслым гижышті весиг медся ковтӧм подарокъяс аньяслӧн. Кутшӧм список эм. Вот списокас эм товары пӧ из магазинов приколов. Кодлыкӧ ме ог тӧд. Сэтшӧм. Пукалка мыйкӧ сэтӧн, подушка, пукалкаяс да мый да. Сэсся джентльменский набор, но тайӧ, ну, дзоридзьяс, коробка конфет и шампанскӧй. Тайӧ, конечно, ну, медся, наверно, сэтшӧм. Медся тшӧкыда. Тшӧкыда, да, да, да. Сэсся мыйлакӧ зэв колана торъяс оз кажитчыны аньлы: сковорода, кастрюля, дуршлаг и сідзи водзӧ. Мыйлакӧ интереснӧ, мыйла наяслы оз кажитчыны тайӧ подарокъясыс. Гашкӧ, видзӧдысьяс, телевизор видзӧдысьяс миянлы гижасны. Да, мыйла налы кажитчӧны либӧ оз татшӧм козинъясыс. Да, нӧшта чуть-чуть ещӧ висьталышта. Аньяслы оз кажитчы, кодыр козиныс мужичӧйлы быттьӧ сиӧма, шуам, инструментъяс, шуам, клёши, мӧлӧт, чер. Чер. Аньяслӧн лунӧ? Да. Сэтшӧмыс пӧ эм. Зэв збыль тешкодь. Да, тешкодь. И, шуам, вугыр, вугыр шатин. Но ме бы зэв рад вӧлі, меным кӧ вугыр шатин козьналісны. И вот та серти кӧсъя тіянлысь, нывъяс, юавны, кутшӧм эськӧ козинлы ті бы энӧ радлӧй? Вот, Наташа. А ме весиг сійӧ ог тӧд, мый бы эг радлы. Но вот кутшӧмкӧ сэтшӧм подушка ли матрас вылад, наверно, ме бы ёна, постельнӧй ли, эг ёна бы радлы. Эн бы радлы, да? Да. Надежда. Кастрюля вылад, наверно, эг жӧ бы ёна радлы. Сы вӧсна мый пусьынысӧ меным сэсся. Сійӧ быттьӧкӧ сэтшӧм козин. Тайӧ, дерт, колана, да. Ме гӧгӧрвоа, мый бур кастрюля да, бур сковорода, шуам, дерт, да, пусьыны. Но кыдзкӧ... Абу 8 март кежлӧ, да? Март 8-ӧд лунӧ кӧсйыссьӧ кутшӧмкӧ сэтшӧм козин, но... Коді тэныд сӧмын. Да, коді тэныд кажитчӧ и тэныд быттьӧ колӧ. Алёналӧн кутшӧм страхъяс, да? Да, кутшӧм страхъяс, да. Но ог тӧд, мен кажитчӧ, кор козьналӧны кутшӧмкӧ, шуам, духи, коді тэныд оз кут кажитчыны. Да, и сійӧ кутас кылӧны, да, туалетын освежитель воздуха. Да, да. Но сійӧ ведь тоже. Тоже колӧ. Да. Да, а ме вот думайта, мый тоже думайті, думайті, ещӧ ӧні первой думайті, наверно, кастрюляыд меным тоже оз кол или сковородаыд оз кол. Но дерт, сійӧ, наверно, ставныслӧн сэтшӧм, но абу 8 март кежлӧ, но кодыр нинӧм оз козьнавны. Наверно, тайӧ меным медся, да, сэки меным медся на гажтӧм. Шуан тай внимание, да? Да, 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 да. Но миян гижӧны телевизор видзӧдысьяс: Елена Ежова. Всем привет, с наступающим, уважаемые женщины. О, зэв ыджыд, да? Да, зэв ыджыд аттьӧ. И тшӧтш юалӧм эм. Позьӧ оз гӧтырлы козьнавны палатка? Сэтшӧм романтическӧй. А, позьӧ? Позьӧ. Подарок. Ме бы эг жӧ кажитчы. Ой, мем кажитчӧ тайӧ вообще вот именно кутшӧмкӧ романтическӧй, да? Да, да, да. Ага. Но кыдз шуласны, с милыми рай в шалаше, а тані с милым, да, в палатке. Но сійӧ шалаш кодь, да, поход, тайӧ зэв бур козин. Колана тор. Ме весиг аслым ачым ньӧби палатка колян гожӧмнас. Эз козьналны. В общем, тайӧ зэв колана подарок, да, тайӧ зэв колана тор, кодӧс ме ачым аслым ньӧби. Но и телевизор видзӧдысьясӧс ми корам, гижӧй, кутшӧм козинъяс тіян, тешкодь козинъяс козьналісны, мыйӧн виччысьӧ, гашкӧ, виччысьӧны. Тайӧ зэв интереснӧ. Видзӧдлӧй, нывъяс, нӧшта ещӧ кӧсъя юалны, гашкӧ, кодлыкӧ кажитчӧны оз татшӧм подарокъяс, шуам, кор тайӧ зэв ыджыд баннер вылын поздравитӧмаӧсь ассьыс аньсӧ, да, карын ӧшалӧ, вот татшӧм подарокъясыс, либӧ шуӧны, ме тэныд, нылукӧй, козьнала тӧлысь. Или либӧ гӧра ним, да? Кыдзи тайӧ вот, но, ті кыдзи та дорӧ быттьӧкӧ относитчан? Но мыйла бы и не, но сійӧ, наверно, сідзсӧ ёнджыка сэтшӧм романтичнӧй мужчинаяс. Сэтшӧм козинъяссӧ дарта. Или найӧ, кодлӧн сьӧмныс абу. Вот. Но баннертӧ колӧ гижны талун, буракӧ, уна сьӧм ковмас. Нет, ме ог баннер кузяс, а именно кодзув да тӧлысь, кодзув да тӧлысь, сійӧ да. А вот баннер вылад, да, сійӧ сэтшӧм ыджыд. Ну, сразу ещӧ меркантильнӧй сэтшӧм интересъяс. Зэв сэтшӧм. Но вот, интереснӧ, енэжас эм кутшӧмкӧ кодзув, кодӧс эз козьнавлыны? Да эм, дерт, сійӧ жӧ бесконечнӧй, бесконечнӧй. Козьнав да козьнав. Да, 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 да. Но сійӧ жӧ, буракӧ, шуны позьӧ гӧраяссӧ, да? Но. Я ради тебя горы сверну. Аддзылінныд кыськӧ эн тайӧс гӧраяссӧ, кодъясӧс бергӧдӧмаӧсь, да. Да, и сэтшӧм мужичӧйяссӧ, да, кодъяс сійӧ вӧчисны. Эмӧсь сэтшӧмъяс, абу. Косметика, наверное, вот ещӧ тоже видзӧда, да, быттьӧкӧ ставныслы, аньяслы сійӧ колӧ, да, но мыйлакӧ сійӧ топас тоже пырӧма, мый самӧй ковтӧм, ті чайтанныд мыйла? Но ме чайта, мый быдӧнлӧн аслас кӧсйӧмъяс, да, кодлыкӧ татшӧм даже абу кажитчана, гашкӧ, а мый сійӧ лӧсялӧ. Вот миян, шуам, чужӧмлыс, вот лӧсялас татшӧм косметика, а мӧд косметикаӧн, гашкӧ, мавтчан, миян татшӧмыс буретш вӧлі, и миян став чужӧмӧй гӧрдӧдіс, сэсся сарӧгӧсис, и мем ковмис кык вежон чӧж ассьым чужӧмӧс бурдӧдны, медым сійӧ ставсӧ уберитны, да. Тайӧ опаснӧй даже, даже опаснӧй, да. Сы вӧсна мый ми даже нывбабаяс асьным ог тӧдӧй, мый миян лӧсялас или оз. Да. И методом проб и ошибок ми сійӧ ставсӧ бӧръям. Да, колӧ медводз видлыны, ме сэки гӧгӧрвои, мый колӧ медводз видлыны, кӧнкӧ шуӧны тай, колӧ пӧ видлыны, да, кутшӧмкӧ мыдлаын. Оз ков чужӧм вылад ставсӧ малтны, мый. Да. Эм миян татшӧм комментарий. Менам нывлы некор оз кажитчыны дзоридзьяс, найӧ пӧ кулӧмаӧсь нин, сэсся некор некодлы ог и козьнавлы дзоридзьяс. Ну, тані ме чайта, мый кор тэ козьналан козинсӧ, тэн колӧ морт йывсьыс тӧдны ставсӧ. Да. Колӧ. Сыын ведь и козиныслӧн быттьӧкӧ ещӧ, ну, коланлуныс, да. Сы вӧсна мый мортыс, да, кор тэ кодлыкӧ козьналан, да, дзик пыр, дерт, он кӧ тӧд. Позьӧ и, шуам, муын дзоридз. Да, козьналны, да. Сійӧ сідзжӧ кутас быдмыны, сійӧ абу кулӧма, да. Вот мукӧдыс збыль шуӧны, мый вот тайӧ кулӧм дзоридз. А коді, но унаӧн век жӧ оз радейтны, медым дзоридзыс вӧлі быдмысь. Сы вӧсна мый сы бӧрся колӧ чередитны. Да, да, да. Чередитны, да, кодлы кыдз. Тайӧ вот колӧ, наверно, неуна тӧдыштны. Да, кстати, тайӧ зэв мыйкӧ. Коркӧ ӧтик тӧдсалы вайӧмаӧсь зэв мича цветъяс. Сійӧ только нин сьӧласьӧ, пӧлясьӧ. Мися, сэтшӧм мича цветъяс тэныд Оля вайӧмаӧсь. А сійӧ шуӧ: ог куж ме на бӧрся, типа, вот, чередитнысӧ ог куж, ог куж. Сійӧ жӧ колӧ. Типа, колӧ менӧ сэтшӧма не радейтны, мед меным татшӧм цветсӧ, да, козьнавны. Так что эшшӧ аньыдлы он на ю, кыдз шуасны, угодить, да. Угодить. Но сійӧ жӧ позьӧ, наверно, шуны сэтшӧм козинъяс йылысь, кор козьналӧны кутшӧмкӧ пемӧсъясӧс, каньясӧс, понъясӧс, попугайясӧс. А друг мортыслӧн аллергия. Ну, талун якӧ тайӧ збыль татшӧмыс, мукӧдыс йӧзыс весиг оз тӧдны. Мый друг, ну, да, тэ и мортыс, да, мортыс оз тӧд, мый сылӧн друг та, шуам, татшӧм пемӧс вылас аллергия. Оліс, оліс мортыс, и вот гӧгӧрвоис, мый сылӧн вӧлӧмкӧ аллергия, сылы козьналісны, шуам, кутшӧмкӧ ӧні тай зэв козьналӧны быдсяма экзотическӧй, да. Крокодилъяс. Да, да, да. Крокодилъясӧс? Да. Весиг крокодилъясӧс гортаныс видзӧны. Крокодилъяс, мыйкӧ ящерицаяс, нӧшта мыйкӧ. Ага. Но тані абу весиг сыын аллергия эм, абу, а дасьӧ мортыс. Видзны тайӧс. Видзны, да. Да. Сы вӧсна мый кор, шуам, челядьыс корӧны понъяссӧ, каньяссӧ, артмӧ, мый бать-мамыс бӧрыннас на бӧрся видзӧдӧны, на бӧрся. Да, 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 тайӧ эм. А видзӧдлы, ӧні ми быттьӧкӧ сёрнитім, мый оз ков, да, аньыслы. А давайте хоть неуна сёрнитыштам сы йылысь, вот мый йылысь эськӧ тэ вот, Алёна, мечтайтан. Ну-ка, висьтал асьыд. Став списоксӧ. Ог, ну давайте хотя бы ӧтикӧс талун кытчӧкӧ сэтчӧ мӧдӧдам, шуӧны тай, вселеннӧй, если колӧ мӧдӧдны, мед сійӧ, но олӧмас пӧртчас, да? Да, да, збыль шуӧны. Но давай, висьтал, Алёна, давай. Но сёрнитам ог кӧсйӧм йылысь, а мечта йылысь. Давай мечта йылысь, да. Кӧсйӧмыс да мечтаыс мыйӧн торъялӧны? Но кӧсйӧмыс сійӧ, наверно, мыйкӧ сэтшӧмтор, мый тэ верман вӧчны. Тайӧ пятницанас, шуам, да? Ну, или, ну, абу талун либӧ аски. Да, да. Любӧй кадӧ. Но, гашкӧ, став мечтаыс кӧсйӧм. Позьӧ шуны, сы вӧсна мый, да, сійӧ, шуам, кор тэ мечтайтан ньӧбны керка море дорын, шуам, либӧ просто керка. Тайӧ тшӧтш кӧсйӧм, сы вӧсна мый тайӧс тэ верман збыльмӧдны. Но вот ме сы йылысь и шуа, мый мечтаыс да кӧсйӧмыс. Гашкӧ, мукӧдыс вот нэмсӧ мый йылыськӧ мечтайтӧны, но шагсӧ сійӧ мечта дорас асьныс оз вӧчны. А наяслӧн, шуам, медводдза жӧ среданас вермас сійӧ мечтаыс, шуам, ну, пӧртчыны олӧмӧ, да. То есть давайте мӧдӧдам вселеннӧйыслы, и тайӧ нин лоас миян медводдза воськов, да? Но ме зэв ёна кӧсъя путешествуйтны. Уна путешествуйтны, ветлыны уна страна, аддзыны мир. Сы вӧсна мый вот ме чайта, мый быд ветлӧмысь тэ локтан неуна мӧд мортӧн. Тэ аддзан, да, тэ вежсян неуна, сы вӧсна мый тэныд лоӧ мыйӧн ӧткодявны, мыйкӧд ӧткодявны, тэныд эм мый йылысь мӧвпавны. Тэ тӧдмасян уна йӧзкӧд, тэ аддзан кутшӧмкӧ мича инъяс, тэ тӧдмалан кутшӧмкӧ история, збыль тӧдмалан он кутшӧмкӧ небӧгысь лыдди, а тэ ас синъясын аддзан. И тайӧ збыль вылас вежӧ мортсӧ. Тайӧ быттьӧ лолыдлы сёян, да, кутшӧмкӧ вот. Да, тайӧ зэв бур. И ме зэв ёна кӧсъя, да, уна путешествуйтны, и ме кӧсъя, медым татшӧм позянлуныс вӧлі ставыслӧн, коді кӧсйӧ путешествуйтны. Но тайӧ тэнад ӧні мечта. Ӧнія кадӧ сійӧ миян тайӧ мечта. Да, тайӧ мечта. Менам тшӧтш татшӧм буретш. Кӧсйӧм тшӧтш. Сы вӧсна мый тшӧтш радейта путешествуйтны. Вот. И сы вӧсна мый збыль, быд выль карӧ локтан, быд выль страна, и ловнад аддзан, кылан, кыдз вообще тайӧ мый гӧгӧр вӧчсьӧ, да, и дзик мӧд нога збыль. Вот телевизор пыр видзӧдан, тайӧ ӧтитор. Дерт, тайӧ тшӧтш мича, да, кутшӧмкӧ мича каръяс, мича гӧраяс. А кор тэ сэтчӧ локтан, дзик мӧд нога кылан тайӧ ставсӧ, дзик мӧд нога асьтӧ заводитан кывны, и быттьӧкӧ сійӧ ловруд кыпала, и сэтшӧм настроение. И кадыс тайӧ путешествиеас, ме гӧгӧрвои, кор тэ кытчӧкӧ ветлан, мыйлакӧ зэв ӧдйӧ мунӧ. И он даже удит, вот, сӧлін нин самолётӧ бӧр, и колӧ бӧр нин мунны гортӧ. Бӧр нин, да? Да, кадыс сэтшӧм ӧдйӧ лэбӧ. А ме эськӧ, наверно, вселеннӧйыслы бы кӧсйи висьтавны, мый ме зэв ёна кӧсъя но, бур керка, наверно. Менам семьяыс ыджыд, и ме эськӧ, наверно, кӧсъя овны керкаын, ас керкаын. Наташа? А ог тӧд. Ме пӧ кутшӧмкӧ кад, гашкӧ, кӧсйи кытӧнкӧ саридз дорын овны. Вот именно ог 10 лун ли кык вежон кежлӧ ветлыны, а дыр кад, шуам, во олны кытӧнкӧ. Мӧд странаын. О, да. Вот. Тайӧ бара жӧ впечатление. Тайӧ, мем кажитчӧ, ставныслы вот, мы мечталім, да, мем кажитчӧ. Да, ме не путешествуйтны, а именно овны кытӧнкӧ мӧдлаын. Но и телевизор видзӧдысьяслӧн, гашкӧ, эм кутшӧмкӧ мечта, да, гижӧй миян, тайӧ зэв интереснӧ. Но ми вӧчлам неыджыд коста вылӧ, миян лоӧ зэв дженьыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь. Сёрнитам асланым мӧвпъяс йылысь. Аньяслӧн гаж водзын. Да, мӧвпалам, бура мӧвпалам. Да, да, да. Нывъяс, а ті тӧданныд, мый талун, март 5-ӧд лунӧ, мирын пасйӧны гаджетъяс выключитӧм лун? Ого, кутшӧм бур лун. Да, талун. Но мый кусӧдны гаджетъястӧ. Кусӧдны колӧ гаджетъяс. Тайӧ эм. Да, но да, миян татчӧ гижасны кӧ телевизор видзӧдысьяс, медым ми аддзим, миян гаджетыс колӧ. Вот збыль вылас, овліс сэтшӧм тор, мый тіян эз уджавлы, связьыс эз вӧвлы? Овлӧ, кор ми мунам деревняӧ, даже Сыктывкар бердын деревняӧ кор мунан, оз быдлаын кый интернет, а абу кӧ интернетӧн, быттьӧкӧ телефоныс оз и кол, да? Ага. То что даже он быд минут кодлыкӧ звӧнит или кодкӧ тэныд звӧнит. И овлӧ, мый даже некымын лун телефоныс сідзи и куйлӧ, и тэ сы дорӧ весиг он матыстчылы. Интернетыс меным ӧтуввезйыс кӧ абу, да? Меным кажитчӧ, миян телефонъясыс сэсся быттьӧкӧ нинӧм вылӧ и оз колны, найӧ просто сідз куйлӧны, да? Да, сійӧ колӧ быттьӧ звӧнитны, ме кор сиктӧ муна, тшӧтш ме ёнджыка, сэтӧн менам ӧтуввезйыс абу телефонын, и ме быттьӧкӧ сійӧ кор кодкӧ кӧ звӧнитлас, видзӧдлан, мый кодкӧ звӧнитӧма, сідзи быттьӧкӧ сійӧ оз и ков. А кор локтан сэсся бӧр карӧ, кыдзи тэнад включитчас ӧтуввез, и сэтчӧ пыран юрнад. Кокнад. Кокнад, да, да. Но сійӧ ведь зэв ёна, мем кажитчӧ, но кыдзи шуны, волнуйтӧ юртӧ быттьӧкӧ тэнсьыд. Кор интернет, да, ӧтарӧ мыйкӧ локтӧ, локтӧ, а сэн, да, перегруз информация зэв уна, и тэ зэв ёна мудзан сыысь. И татшӧм вот лунъясыс колӧны. Колӧ хотя бы вежоннас ӧти лун, да, овны гаджетъясӧд. Да. Тӧг. А миян оз ёна артмы, сы вӧсна мый ме висьтала, ӧні, наверно, тайӧ ставныс такӧд пантасьӧны, сы вӧсна мый бать-мамъяс детсадйын либӧ школаын вот эмӧсь чатъяс, и вот сэтчӧ включитчан, мукӧддырйиыс пыран да позьӧ пукалны, полчаса лыддьыны, мый сэтӧн гижисны. Дерт, сійӧ зэв колана тор. Но кӧнкӧ шӧра костас быть эм кутшӧмкӧ гижӧд, мый колӧ аски вайны лыжи. Лыжи. Но тэ кӧ сійӧс он лыддьы, тэ он и кут тӧдны, сэсся шуасны, тэ сэтшӧм лёк бать-мам, мый тэ энӧ лыддьӧй да он тӧдӧй, мый тэнад кагаыдлӧн талун лыжи абу. И вот энӧ вайӧй. Видзӧдлы вот, Надежда, ме быттьӧкӧ ыджыдджык челядьсӧ сійӧ чатъястӧгыс быдті, а ичӧтъяссӧ чатъяснас. И меным кажитчӧ, кодыр чатъясыс абу, но сэні тэнад юрыд шойччӧ, честно. Сэні кӧ кодкӧ ӧтик чатас заводитӧ просто, но, волнуйтчыны, но, шыбласьны, кывъясӧн тай шуӧны, да, виччыны. И, в общем, ставныс заводитӧны сэні шызьӧ быттьӧкӧ ставыс. Да. И, гашкӧ, тайӧ даже ковтӧмтор. И правда, гашкӧ, но ме чайта, да, вежоннас да ӧти лун сійӧ жӧ чатъястӧгыс позьӧ зэв бура овны. Да, вообще суббота босьтны и всё, и эн не пырны сэтчӧ. Нывъяс, миян зэв интереснӧй комментарий локтіс Сергей Габовсянь. Ме серти, мый гижӧны тіян зонъяс уджъёртъяснад, налы абу ёна кокни тіян ордын. Тіян дорын. Да. Ме некор та йылысь эг думайтлы, мый налы сэтшӧм абу кокни миянкӧд. Налы миянкӧд, гашкӧ, наоборот, гажа. Кажитчис, мый тшӧтш бур. Но сійӧ водзӧ гижӧ. Тайӧ, дерт, ме шмониті тувсов гажӧн, ставнытӧ тіянӧс мича «Юрган» нывъяс. О, «Юрган» нывъяс. Да. Аттьӧ зэв ыджыд. Гашкӧ, женскӧй клубыслӧн татшӧм нимыс лоас. «Юрган» нывъяс. Да, колӧ думыштлыны. Аттьӧ зэв ыджыд Сергей Ивановичлы. Но збыль вылас вермас лоны, мый миян уджъёртъяслӧн Абу кокни миянкӧд. А ме дасьныс висьталасны. Ме некод эг думайтчы, тайӧ гижӧй. Да. Гижӧй, да. Ог бӧрд. Эмӧсь кӧ кутшӧмкӧ, сэтшӧм, шуам, мӧвпъяс, мед гижӧны сэтшӧм. Да. Либӧ висьталӧны. Видзӧдлӧй, гаджетъяс йылысь нӧшта кӧсъя вот висьтавны. Тӧрыт меным буквально ныв гижӧма тоже, и, конечно, ӧтуввезйын. Мый тӧрыт найӧ, ну, гажӧдчӧмаӧсь, блинъяс пӧжалӧмаӧсь, ӧні жӧ йӧв вежон, да. И блинъяс пӧ пӧжалам, и сідзи водзӧ, кӧсйи мый бура ворсыштны, мыйкӧ сэтӧн йӧктыштны, но ставныс пуксисны, сёйисны блинӧн и пуксисны телефонъяс саяс, и эз пӧ меным кажитчы. Может, вот ме думайта, может, допустим, вход на вечеринку, пырны вечеринка вылӧ, тані то пызан, кольӧй татчӧ пызан вылас гаджетъяс, да, кыдзи ті? Но, да, сёрнита. Сійӧ колӧ, да, но ме чайта, тайӧ томйыс пӧвстын сійӧ сэтшӧм паськалӧма, да. Миян быттьӧкӧ сэтшӧмыс абу миян компанияясын. Да, эмӧсь. Олӧмаджыкъяс компанияясын. Томйӧзлӧн, да. Ну, гашкӧ, томйӧзлы тайӧ, гашкӧ, да, коланатор. Именно правила игры, да, сразу обозначитны, вот, вечеринка вылӧ пырамӧй, просто телефонъястӧ кольӧй. Мыйкӧ кӧ колӧ, мамаыд, медся матыссаясыд звӧнитасны, да ведь? Да. Да. Вот, мед сэтӧн видзӧдны лун и вой, мый сэні кодкӧ ньӧбӧма или кодкӧ мый сэні мирас творитчӧ. Ну, сійӧс уже сэтшӧм зависимость. Да. Ӧнія том йӧзыслӧн, вообще, ӧнія йӧзыслӧн. И артмӧ, мый сёрниыс налӧн оз артмы, да? Найӧ быттьӧкӧ быдӧн аслас темаын, быдӧн аслас телефонын, и быдӧн ас йылысь мӧвпалӧ весиг сійӧ артмӧ, да? Найӧ сӧмын найӧс блиныс и ӧтвывтіс. Видзӧдлы, гашкӧ, даже ас йывсьыс оз, ну, ас йывсьыс именно оз и мӧвпав. Тэ шуан, быдӧн ас йывсьыс мӧвпалӧ, да? Ас йывсьыс весиг оз мӧвпав. Сійӧ просто кытӧнкӧ корсьысь, мӧдлаын, мӧдтор, да. Нывъяс, а миян гижӧ Ксения Карманова. Ӧнія олӧмӧ зэв сьӧкыд бӧрйыны козин, он тӧд, мыйӧн шемӧсмӧдӧ мортсӧ, дзоридзыд косьмӧ, кампеттӧ сёян оз коль, но медбур козин пӧ ас киӧн вӧчӧмтор. А ті, нывъяс, дасьтывланныд ас киӧн вӧчӧм козинъяс, и кутшӧм хобби тіян эм? Зэв бур юалӧм. Да. Ас киӧн козинъяс вӧчанныд? Ас киӧн ме ог вӧчась. Меным ичӧт пиӧй пыр мыйкӧ козьналӧ ас киӧн вӧчӧмтор. Ачым ме ог вӧчась нинӧм, ог куж. Ме вот тоже ас йылысь кӧ висьтавны, ме ас киӧн тоже ёнасӧ вӧчасьнысӧ ог куж, а кута кӧ вӧчасьны, но лучше ог подарит. Ме верма, да, ме верма отсасьыштны кодлыкӧ. Да. Шуам, кыны кӧ мыйкӧ кепысь ли чулки, сійӧс ме верма. Но тшӧктасны кӧ меным кыны кардиган, то лучше, мися, ме сійӧ кардигантӧ ньӧба. А ті? Да, а меным вот коркӧ меям подруга, сійӧ зэв бура рисуйтчӧ, и сійӧ вӧлі менам коркӧ чужан лун вылӧ вӧлі вӧчӧма, сэки буретш эз на вузавны серёжки да клипсы ёна магазинъясын. И сійӧ меным вӧлі рисуйтӧма ачыс сэтшӧм мичаник козин, ой, серпасъяс, и козьналіс меным клипсы. Но збыль... Сійӧ ичӧтикас вӧчӧма, да? Да, сійӧ вот ичӧтикас. Сійӧ збыль зэв мича. Но менам вот сэтшӧмыс абу жӧ, ме ачым ог куж. А вот менам ныв меным быд праздник. Только Ксения юасьӧ, мый тэ ачыд вӧчин? Да. Ставыс висьталӧ, мый миянлы козьналӧны, да? Ачым коркӧ ичӧт дырйи вӧлі козьнала жӧ ас киӧн вӧчӧмторъяс. Но мыйлакӧ вот ӧні сэтшӧм кадыс локтіс, мый быттьӧкӧ кӧсйысьӧ, вот сейчас ме висьтала, гашкӧ, кӧсйысьӧ, козьналан кӧ, мед сійӧ вӧлі мича. А кор мичасӧ оз артмы вӧчны, лучше ньӧбны. Но ме чайта тадзи, сы вӧсна мый абу быдӧнлӧн эм тайӧ вот, Ну, абу, да, талантыс абу быдӧнлӧн вӧчны мыйкӧ. Ну, мортыслӧн кӧ эм, да, вот. Том дырйи ми ставным мыйкӧ кужим вӧчны. Том дырйи? Ичӧт ёна том дырйи. Ичӧт том дырйи, да. Ме тайӧ, мен челядь век козьналӧны, мыйкӧ век ас киӧн. Но ми, нывъяс, мӧд кутшӧмкӧ областьын творитам мыйкӧ, сэтшӧм творческӧй. Но миян, позьӧ шуны, мый миян профессияыс ёна творческӧй, да. И сы вӧсна семьялы компенсируйтӧ вот тайӧ тырмытӧмторсӧ. Надейтчыны кутам. Шуам, лоӧ мый сідз. Да. Со татшӧм нӧшта юалӧм эм. Кодкӧд бурджык путешествуйтны, верӧскӧд али подругаяскӧд? А, но ме сӧмын верӧскӧд путешествуйтлі. Ме тоже, ме семьякӧд. Челядькӧд. А ме тшӧтш сӧмын семьяӧн. Алёна, а бурджык? Бурджык. А бурджык? Бурджык. А ми вӧдӧ шогӧй тӧдӧй мыйкӧд. Да, не ӧткодявнысӧ. Да, нывъяс вайӧ. Но менам верӧсыс абу, сы вӧсна мый чукӧртчылам, это. Да, да, зэв бур. Сэні, буракӧ, всё равно кодкӧд. Мен кажитчӧ тшӧтш. Да, сы вӧсна мый мед вӧлі морт, кодкӧд юксьыны сійӧн, мый вот тэ аддзан, да, ӧтлаын мыйкӧ видзӧдны, да, и сэсся юксьыны, да, вот быть кӧсйысьӧ юксьыны, мый тэнад кутшӧм мӧвпъяс, да, сы вӧсна мый кор тэ кытчӧкӧ мунан, тэнад век эм уна эмоция. И сійӧн кодкӧдкӧ колӧ юксьыны. И нӧшта медым ті кӧсйинныд ӧти сійӧ жӧ. Ӧтикыс кӧ кӧсйӧ гӧраясӧ кайны, а мӧдыс пляж дорын, пляж вылын куйлыны. Да, сэні сэтшӧм шойччӧмыс оз артмы, да. Да, да, да. Мед ӧтилаӧ видзӧдін, да? И нӧшта ӧти юалӧм лыддя. Ті верманныд овны инэттӧг 10 лун? Интернеттӧг. Ме висьтала. Верма. Ме даже кор командировкаын тайӧ гожӧмнас ветлім, ми сэні зэв дыр, вежонысь дыр олім интернеттӧг. Ме верма жӧ. Кыдзи олін? Зэв гажа. Зэв дженьыда, миян кадыс этша колис. И ме тӧда, мый неважӧн миян петіс сэтшӧм статья, кӧні среднестатистическӧй нывбабалысь портрет вӧчисны. Да, сейчас ме висьтышта неуна. Комиын лӧсьӧдісны среднестатистическӧй нывбабалысь портрет. Сійӧс шуӧны Елена. И сылы 42 арӧс, верӧс сайын да кык челядя. Олӧ Сыктывкарын и уджалӧ велӧдан юкӧнын. Вот, тайӧ артмис сідзи, мый Елена нимыс пӧ вӧлі медся популярнӧй 80-ӧд вояс заводитчигӧн. И зэв уна нин Еленаыс, таысь кындзи зэв уна Наталья, Ольга да Татьяна. Вот. Ну, всё, ми тэкӧд среднестатистическӧй нимъясас пырим. Пырим. Ті сертиныд, буракӧ, портретсӧ гижисны. Да. Да. Эз, ми пӧшти ставыс мимо, да. Ну, мыйла, Елена. Ну, арлыдыс тіян, да. Пӧшти, да. Семейнӧй положениеыс тшӧтш. Да, да. Ну, сэн плюс-минус ӧти-кык кага. И ещё. Ну, а и нӧшта тайӧ нывбабаыс кӧсйӧ, мед сылӧн вӧлі ыджыдджык удждон. А, ну, тогда ставным пырам, да? Ставным пырам, сэтчӧ, да. Быд морт, кор сылӧн мыйкӧ эм, но, дерт, ме ог шу найӧ зэв озыр йӧз йылысь, кодъяс уна зэв босьтӧны сьӧм, да. Но мен кажитчӧ, среднестатистическӧй мортыслы, сылы пыр, медым пӧртны олӧмас мыйкӧ кӧсъянатор, да, мый сійӧ кӧсйӧ вӧчны, сы вылӧ сьӧм век кажитчӧ, мый оз тырмы, сы вӧсна мый тэ тайӧс кӧсъян, сэсся тайӧс, сэсся эшшӧ на мыйкӧ кӧсъян. Да. И гашкӧ и бур, гашкӧ и бур, мый, да. Сьӧмыс оз тырмы, да? Да, пока мортыс кӧсйӧ, да. Ме эськӧ споритны ог кутӧ, сы вӧсна мый кадыс миян помасьӧ, миян эм, да, неуна кадыс, медым чолӧмавны аньясӧс. Да, ме сиа став нывъяслы да аньяслы лоны шудаӧн, медым пыр матыссаясыс тіянӧс радейтісны, и мед быд лун заводитчис бур юӧръяссянь. А ме кӧсъя быд нывкалы, быд аньлы чолӧм висьтавны, мед налӧн кыпыд руа вӧлі эз сӧмын март 8-ӧд лун, а быд лун, гашкӧ, мыйӧнкӧ ичӧтикторйӧн, но вӧлі кыпыд, мед вӧлі кутшӧмкӧ лоӧмтор, коді кыпӧдіс тіянлысь ловру. А ме эськӧ аньяслы сии, став аньяслы сии, мед быдлунъя олӧмын этшаджыка мӧвпалісны сы йылысь, мый на йылысь думайтӧны мукӧд йӧзыс. Ӧд миян шудыс миян пытшкын. Да, и ме эськӧ содті нӧшта ставыслы ыджыд зарплата, мый йылысь мечтайтӧны унджык аньыс. Ну и медым ми ставным олім шуда олӧмын да вӧлім дзоньвидзаӧсь. Ну, эфирыс миян помасис, паныдасям тайӧ жӧ кадӧ середа, март 9-ӧд лунӧ. Бура коллявны шойччан лунъяс, видзаасьныд.